So let me sing it one more time. Girl, I just pulled up to you. Ewōlōñḷọk. Ettanjeiki. Letok ñan Kuj. Kuj ewōlōñḷọk. Im rebound jān team Mejej, letok ñan Erik, lelōñḷọk. Im basket. Eṃṃan bwe 2 ejjeḷọk. Team Mejej. Ippān Kuj. Kuj kiiō jān team Mājro. Ewōlōñḷọk, im mej, ippān Jeki, ewōlōñḷọk Jeki, im mej. Im basket. Score kaṇe 2 ñan 2. Ippān Erik, jān team Mejej. Erik ṇe kōn ball. Letok ñan ippān nōṃba 25. Ewōlōñḷọk, im mej. Rebound ippān Kuj. 8 minit im 56 jekōn. Ippān Kiwōl ḷọk ñan ippān Aira. Aira kōṇak ḷọk ippān Erik. Leḷọk ñan ippān bro Aira. Etal juon jikin ewōlōñḷọk. Im basket. Eṃṃan bwe 5 ñan 2. Ippān team Mājro kiiō, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj letok ñan ippān Tito. Ewōlōñḷọk kake. Lelōñḷọk. Im mej, rebound, ewōlōñḷọk. Im basket. Ippān Aira, jān team Mejej. Aira kar tok ñan ippān ḷaddik ṃōttan, ewōlōñḷọk. Im mej. Rebound, jān team Mājro, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj letok ñan ippān Jeki, ewōlōñḷọk Jeki, im juon foul, and one. 6 ñan 5. Jeki ej ḷōmṇak bōk free throw an kein kaalittata, ewōlōñḷọk, im mej. Ekar kōṇaan bwe en rebound ñan team Mejej. Ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Aira ḷōmṇak kake iuṃwin 20 shot. Letok ñan ippān ḷaddik ṃōttan, letok ñan ippān, im juon block. Ippān team Mājro kiiō, ippān Kuj, letok ñan ippān Jeki. Jeki ṇe kōn ball. Jeki letok ñan ippān Tito. Guard 2 im 3 ñan team ṇe. Im kajjimwe Wini, ippān Tito, jān team Mājro, Tito ṇe kōn ball. Tito, ewōlōñḷọk kake, lelōñḷọk. Im juon foul. Bone. Devante, juon out. Im bone ñan team. Tito ej ḷōmṇak bōk ruo free throw. Free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk. Im mej. Tito ñan free throw kein kaalittata, ewōlōñḷọk. Im basket. Eṃṃan bwe 7 ñan 5. Team Mājro ej lead kōn 2 point game. Ippān Kiwōl, leḷọk ñan ippān Aira. Rairo leḷọk kake. Kwaar kar letok ñan defender. Ḷọk ñan Bentio. Letok ñan Benjamin. Ippān Jeki, Jeki ṇe in ball, letok ñan ippān Ku. 15 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, juon foul. 6 shot clock. Aera, juon out. Im ball ej ñan team ṇe. Booth ej ḷọk ñan third round free throw. Lelōñḷọk free throw kein kajuon. Eolōñḷọk. Im basket. Kōṃṃan bwe en 15. Team Mājro. Kajjibwe 7. 8, 8 ñan 5. Ippān Aira, Aira ṇe kōn ball. Eolōñḷọk, leḷọk ñan Erik, Erik lelōñḷọk, im rebound, team Mājro. Ippān Ku, steal. Juon steal eo ejjab kanooj in eṃṃan, out ball. Inaaj roll ball ñan team Mājro. Aṃ ba jab karere. Ball ippān Pitong, ḷọk ñan ippān Ku. Ku, pād tok ñan ippān Jeki, eolōñḷọk Jeki, im rebound. Im aṃ ba jab. Jemui. Ippān Jeki, jān team Mājro. Jeki ṇe kōn ball. Jeki ḷōmṇak kake im 15 shot clock. Letok ñan ippān Ku. Ku, eolōñḷọk kake. Letok ñan ippān Pitong. 10, 9, 8, eolōñḷọk, im rebound ippān Aira, jān team Mājro. Aira ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Kal, eolōñḷọk. Im juon loose ball. Kōṃṃan bwe en roll ball ñan team Mājro. 6 minit im 5 jekōn. Ball ippān Ku. Ku ṇe kōn ball. Ku ḷōmṇak kake im 18 shot clock. Letok ñan ippān Pitong. 15 shot clock. Eolōñḷọk Pitong. Im lōñḷọk bōnaki. Ippān department eo jān team Mājro. Eolōñḷọk, im basket jān team Mājro. 8 ñan 7. 5 minit im 35 jekōn. Ippān Ku, jān team Mājro. Ku ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Pitong. Kōrọọl ñan ippān Ku, im 12 shot clock. 10, 9, eolōñḷọk, im department eo. Ippān Ku. Letok ñan ippān Aira. Aira ḷōmṇak kake im 10 shot clock. 9, eolōñḷọk kōn juon jilu. Im basket. Aṃ ba jab. Score kaṇ iaan e, 10 ñan 8. 4 minit, 10 shot clock. 9, 8, 7, eolōñḷọk Pitong, im bōnaki eolōñḷọk, im juon shot, aṃ ba jab. Bōnki juon aṃ, im juon ñan team ṇe aṃ. Ippān Aira kiiō. Aira ṇe kōn ball. 4 minit im 31 jekōn. Eolōñḷọk kōn juon jilu, im rebound jān team Mājro, ippān Jikko. Jikko kōrkōr tok ippān Pitong. Eolōñḷọk Pitong, lōñḷọk, im Keeper ruo aṃ. Im ball ej ñan team ṇe aṃ. Aṃ ba jab. Raan Daniel Deḷọñ bōk ruo free throw, lelōñḷọk free throw kein kajuon. Im basket. Free throw kein kāāliktata. Ewanlōñḷọk. Im bar basket. Last score game, 10 ñan 10. Ippān Debantere jān P.E. Mejit. Debantere leḷọk ñan ippān Aira. Aira tōre juon jilu, ewanlōñḷọk. Im rebound. 10-9. Ekkar ñan aō ba juon foul. Anij, juon out, ruo ñan team. Ewanlōñḷọk Debantere, im rebound. Letok ñan ippān Jikko, roñ ñan ippān Wani, left side. 10 shot clock, letok ñan ippān Jikko, ippān Iroñ, roñ ñan ippān Wani, 10-9, ralitōk, ewanlōñḷọk, im rebound. Im basket P.E. Mejit ippān Aira. Aira ñan ball, ewanlōñḷọk Aira, im basket. Kōṃṃan bwe 12 ñan 10. P.E. Mejit ej lead kōn 2 point kein. Ippān Jikko, jān P.E. Mejit ro. Letok ñan ippān ḷọk ṃōttan, kōrọọl ñan ippān bar Jikko. Jikko. 13 shot clock. Im steal. Ippān Ñiañju, letok ñan ippān Debantere. Im juon pass ejjab kanooj in eṃṃan. 3 minit im 9 jekōn. Ippān Pitom, jab kadedeḷọk. Ewanlōñḷọk kōn juon jilu, im miss. Bwe kōn P.E. Mejit. Ippān Aira, Aira ṇe kōn ball, ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Leḷọk ñan PK, kōrọọl tok ñan ippān bar Aira, 10-9, ralitōk, 6, 6, ewanlōñḷọk Debantere, im basket, kōṃṃan bwe 14 ñan 10. P.E. Mejit ej lead kōn 4 point kein. Ippān Pitom, 2 minit im 31 jekōn, Pitom ṇe kōn ball. Pitom ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock, leḷọk ñan ippān Lani. 10-9, ralitōk, 6, juon jilu, ewanlōñḷọk ball eo, im miss. Ippān Ñiañju. Leḷọk ñan ippān PK, kōrọọl ñan ippān Aira. 2 minit im 9 jekōn. Aira ṇe kōn ball. Aira ḷōmṇak kake iuṃwin 11 shot clock, 10-9, Ñiañju kōn juon an jilu, im miss. Ḷalem. Ippān P.E. Mejit ro kiiō. Ippān Lani, letok ñan ippān Jikko. Jikko ṇe kōn ball. Jikko, 1 minit im 46 jekōn. Letok ñan ippān Pitom. Letok left side. Bar kōrọọl tok ñan ippān Pitom, 10-9, ralitōk, 6, 6, ḷalem, im basket. 18 14 ñan 13, umpire ejjab kadede, 1 minit im 30 jekōn. Ippān Aira, Aira ṇe kōn ball. Aira ḷōmṇak kake ball ṇe. Aira ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Etan juon jilu, ewanlōñḷọk. Im rebound ippān Jikko, P.E. Mejit ro. Jikko kōrọọl tok ñan ippān Pitom. Umpire check. Debantere ruo aṃ. Im ball eo ñan team. Pitom ñan free throw kein kajuon. Ewanlōñḷọk, im miss. Jab kadede umpire. Pitom ñan free throw kein kāāliktata. Ḷōmṇak kake. Ewo, jab jutak kadede umpire. Ippān Lani. Ewanlōñḷọk Lani, im basket. 15 ñan 14. P.E. Mejit ro ej lead kōn 1 point kein. Jekōn wōt men ṇe. 56 jekōn. Ethan Ianju, 13 shot clock, 12, and steal, Reuben Peter, team Mājro, 5 second. Leḷọk ñan ball, 47, eṃṃan, rebound number 7, 45 second. Letok ñan Ronnie, 40 second. 10 shot clock, 91, 8, Ethan Peter, 40, 1 foul. 34.1 second. Score kaṇe, 15 ñan 14. Ianju, juon out. Im ball eo ñan team ṇe aṃ. Letok ñan ḷōmṇak in bōk ruo free throw. Free throw kein kajuon, 40, eṃṃan. Letok ñan ḷōmṇak in bōk free throw an kein kaaliktata. 40, ebar make, Reuben bar 7, 40, ebar make, Reuben team Mājro, 20 shot clock, 25 second. 20 second. Im steal Ianju. 15 second. Im juon foul. 14.3 second. Ronnie ruo aṃ im warning ñan team ṇe aṃ. Foul etan ḷōmṇak in bōk ruo free shot. 40. Im basket. Eṃṃan bwe en ta score kein, 15 ñan 15. Foul ñan free throw an kein kaaliktata. 40. Eṃṃan. 13 second. 10. 9. 8. Juon traveling. Loose ball, kōṃṃan bwe en roll ball ñan team Mājro. 8 second. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eọ. Score kaṇe, 15 ñan 15. Ta score point game. Ball ippān defender e, leḷọk ñan keeper. Kōrọọl tok ñan defender e. Leḷọk ñan keeper, im 15 shot clock. Letok ñan defender e, kōrọọl tok ñan side ippān. Letok ñan Ianju, 10, 9. Im juon blocking out. 7 wōt shot clock. 6, 5, im steal, David Jikko. Jikko jān team Mājro, letok ñan ippān Kuj. Kuj ṇe ñan ball. Kuj ḷōmṇak kake im 15 shot clock. Letok ñan ippān Johnny, Ronnie, ippān Johnny, im ippān team Mājro. Ippān keeper. Letok ñan ippān Aira, im 15 shot clock. Aira, letok ñan ippān Ianju, 40, eṃṃan, rebound ippān Kuj jān team Mājro. Kuj ṇe ñan ball. Kuj. Kuj ḷōmṇak kake. Letok ñan ippān Jikko. Kōrọọl tok ñan side, 40, 13, im basket. 18 ñan 15. Team Mājro ej lead kōn 3 point game. Ippān keeper. Keeper ṇe ñan ball. Letok ñan ippān Aira. Kōrọọl tok ñan ippān defender e. 8 minit im 51 second. Ippān Ianju kiiō. 40 Ianju. Eṃṃan. Rebound ippān Kyle, kōrọọl tok ñan ippān Aira, 40. Eṃṃan, rebound jān team Mājro, ippān Kuj. Kuj ṇe ñan ball. 8 minit im 35 second. Letok ñan ippān Kuj. Kuj 40. Letok Kuj. Eṃṃan, rebound jān team Mājro. 8 minit im 25 second. Ippān keeper jān team Mājro. Keeper ṇe ñan ball. Letok ñan Aira. Ḷọk ñan ippān defender e, etan juon, 3, 40. Eṃṃan, rebound. Juon block out. 8 minit im 10 jekōn. Ippān team Mājro kiiō, ippān ḷein ej ba Jikko. Jikko ṇe kōn ball. Letok ñan Kuj, im 10 ḷalem shot clock. Kuj ṇe kōn ball. 10, 9, 8, 7, 6, 5, im steal jān kiiō, ḷọk ñan men eo Aira, ewōlōñḷọk Aira, im basket. Eṃṃan wōt 18 ñan 17. Team Mājro ej lead kōn 1 point kein. Ippān Jikko. Jikko letok ñan men ḷọk, etan juon jilu ewōlōñḷọk. Im miss. Rebound jān team Mājro. Ippān kiiō. Ippān ṇe kōn ball. Pass, im juon steal. Pass tok ñan ippān Jikko. Jikko ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk Jikko. Im miss. Rebound ippān Aira jān team Mājro. 7 minit im 20 jekōn. Eñ jiletok im juon bar steal, ippān Tibandri. Letok ñan men Aira, leḷọk ñan men Karl, ewōlōñḷọk, im basket. Eṃṃan wōt. 19 ñan 18. Team Mājro, Aba ej jab kadede, ej lead kōn 1 point kein. Jikko, letok ñan men ḷọk eo ṃōttan. Ippān Boñi, ewōlōñḷọk Boñi. Im miss, rebound. Ippān team Mājro, ippān Kibo. Kibo ṇe kōn ball. 6 minit im 45 jekōn. Letok ñan men Aira. Aira ḷōmṇak kake iuṃwin 11 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aba ej jab. 6 minit im 30 jekōn. In ikkure ilo second quarter. Jikko kaṇ iaan eñ, 19 ñan 18. Ippān Jeki, letok ñan ippān Kuj. Jān team Mājro. Kuj ṇe ḷọk, ewōlōñḷọk. Im basket jān Kuj. 20 ñan 19. Team Mājro eṃōj an bar lead kōn 1 point kein. Ippān Kibo. Kibo ṇe kōn ball, letok ñan ippān Aira. Kōrkōr ḷọk ñan Tibandri. Ḷọk ñan men bar Kibo. Pass tok ñan Kyle. Ewōlōñḷọk. Im kōjeṃṃak. Juon traveling. 6 minit im 2 jekōn. Ippān team Mājro, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Im juon line ball. 5 minit im 45 jekōn. Ippān team Mājro kiiō, ippān Tibandri. Tibandri ṇe kōn ball. Ḷọk ñan ippān Aira, kōrkōr tok ñan Kibo. Ñan ippān Kyle, ewōlōñḷọk. Ewōlōñḷọk Kyle, im miss. Rebound ippān Boñi, letok ñan ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kōrkōr tok ñan ippān ḷọk eo ṃōttan, nōṃba 1. Letok ñan ippān, ewōlōñḷọk. Im basket. Basket jān Boñi. Okay. 22 ñan 19, deḷọñ kadede ñan team Mājro. Aira ṇe kōn ball. 9, 8, 7, 6. Deḷọñ. Deḷọñ ñan team Mājro ej umpire. Kuj juon aṃ, im juon ñan team ṇe aṃ. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Ippān Aira jān team Mājro, letok ñan ippān Manu, ewōlōñḷọk, im basket. Eṃṃan bwe en 21 ñan 22, team Mājro ej lead kōn 1 point kein, ippān Kuj, letok ñan ippān Jeki, Jeki ṇe kōn ball. Jeki ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock, 16 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, etan juon jilu, ewōlōñḷọk, im miss, rebound jān Ñānju, letok ñan ippān Tibandri. 4 minit im 35 jekōn. Tibandri ṇe kōn ball, letok ñan ippān Ñānju. Ewōlōñḷọk Ñānju, ḷọk im block, bar juon ippān Ñānju. Letok ñan ippān Manu, ewōlōñḷọk Manu, im miss, rebound, foul, im basket. Juon foul āinwōt. 4 minit Im 23 jekōn. Score kaṇe, 23 ñan 22. Team Mejit ej lead kōn 1 point game. Bumpy ruo aṃ. Im ruo ñan team ṇe aṃ. Ewanlōñḷọk kōn free throw kein kaeliktata. Im miss. Loose ball jān team Mejit. Kōṃṃan bwe en ilọk ball ñan team Mājro. Epen Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Aṃ baj jab kadede. Kuj ḷōmṇak kake. Im 10 ñan shot clock. Ewanlōñḷọk Kuj. Im miss. Epen Bōkke. Lōñḷọk Bōkke. Im juon foul. Aṃ baj jab. 4 minit im 7 jekōn. Manu juon aṃ im ball ej ñan team ṇe aṃ. Bōkke kōn free throw kein kajuon. Ewanlōñḷọk. Im no basket. Free throw kein kaeliktata, ewanlōñḷọk, im miss, to ippān team Mejit ke, ippān Aira. Aira ṇe kōn ball, 4 minit im 4 jekōn. Aira ḷōmṇak kake ball ṇe, im 15 shot clock, letok ñan ippān Tibandri. Etan juon an jilu, ewanlōñḷọk, im bar basket. 26 ñan 22. Team Mejit ej lead kōn 4 point game. Ippān Bidong. Bidong ḷọk. Im juon travel. Loose ball. Eṃṃan bwe en roll ball ñan team Mejit. 3 minit im 43 jekōn. Score kaṇe, 26 ñan 22. Ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Manu, kōrọọl ñan ippān Aira. Aira ḷōmṇak kake, letok ñan ippān Tibandri, ewe etan juon an jilu, ilōñḷọk, im miss. 3 minit im 25 jekōn. Ippān Tibandri. 11 shot clock, 10, 9, 8, 7, 6. 5 shot clock. 4. Im steal. Ippān Bidong. Bidong ṇe kōn ball. Ewanlōñḷọk, im miss. Follow up, im bar miss. To ippān team Mejit ke, ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Letok ñan iien jilu. Im juon loose ball. Umpire timeout ñan team Mājro. 2 minit im 46 jekōn. Ekwe eṃōj an bar umpire kūr kōn play ball. 2 minit im 46 jekōn in ikkure ilo second quarter. Score kaṇe ad, 26 ñan 22. Team Mejit ej lead kōn 4 point game. Ippān Kuj, Kuj ṇe kōn ball. Etan juon an jilu, ewanlōñḷọk, im miss. Follow up. Loose ball. Roll ball ñan team Mejit. Gobi ṇe kōn ball. Leḷọk ñan ippān PK. Ewanlōñḷọk. Im miss. Rebound team Mājro. Ippān Biko. Letok. Juon pass ejjab kanooj in eṃṃan. Loose ball. Umpire jab. Ippān Kobi, jān team Mejit. Kobi ṇe kōn ball. Kobi, leḷọk ñan ippān PK, etan juon an jilu, ewanlōñḷọk, im miss, rebound, ippān Jikko, jān team Mājro. Jikko ṇe kōn ball, leḷọk ñan ippān Bidong, im juon blocking foul. 1 minit im 44 jekōn. Kyle, jilu aṃ im ball ej ñan team ṇe aṃ. Free throw kein kajuon jān Pito. Eo, basket. Pito ñan ḷōmṇak in bōk free throw an kein kāliktata. Eo elōñḷọk. Im miss, ilo ippān Kobi, jān team Mejit, Kobi ṇe kōn ball, eo elōñḷọk Kobi, eo miss, rebound ippān Kyle, letok ñan Dike, im steal jān Jikko, jān team Mājro. 1 minit im 43 jekōn, eo elōñḷọk, im miss, rebound ippān Kōjām, eo Kyle, eo kōṇaan bwe juon jump ball. Ippān Lani. Eo elōñḷọk, eo basket, jān team Mājro. 1 minit im 38 jekōn. Jikko Kani, 26 ñan 25. Ball ippān Bound kiiō, jān team Mājro. Bound ṇe kōn ball. Eo elōñḷọk kake, pād ñan peḷḷọk eo juon ṃōttan. Letok ñan ippān Kyle, letok ñan ippān Dike. Aolep shot clock, emān, jilu, ruo, juon. Letok ñan ippān Bound. Eo elōñḷọk. Eo miss. Im karōk ñan ippān Lani, letok ñan ippān Eo elōñḷọk, eo miss, rebound jān team Mājro. Jekōn wōt ṃōṇe, nōṃba 15 jekōn. Ippān Aira, nōṃba 10 jekōn. 13 shot clock. 10, pād ḷọk, eo elōñḷọk, ippān Eric, eo basket. Eo ṃōṇ bwe en 28 ñan 25, team Mājro. 35 jekōn. 18 shot clock. 30 jekōn. Eo elōñḷọk kōn juon jilu, eo miss. 21 jekōn. 25 jekōn. Ippān Pito. 20 jekōn. 20 jekōn in ikkure ilo second quarter. 15 jekōn. Ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Ekar kōṇaan bwe juon no point. Juon ruo. Ekwe jibukwi tok. Quarter kein kajilu. Ippān team Mājro, ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Kiwo. Kōrọọl tok ñan ippān bar Aira. Letok ñan ippān Manu. Ḷōmṇak kake iuṃwin 13 shot clock. Ippān Aira, 10, 9, 8, im block. Im ippān team Mājro kiiō. Jeki, eo elōñḷọk Jeki, im miss. Lelōñḷọk follow up, im bar miss. Rebound jān team Mājro, ippān Tibandere. Tibandere ṇe kōn ball. 9 minit im 25 jekōn. Letok ñan ippān Aira. Aira eo elōñḷọk, im miss. Ippān juon foul. 9 minit im 17 jekōn. Tibandere, jilu aṃ. Im jilu ñan team ṇe aṃ. Bōk iien ḷōmṇak in bōk ruo an free shot. Free throw kein kajuon, eo elōñḷọk. Eo miss. Baki kōn free throw kein kāāl tata. Ewanlōñḷọk, eañ basket. Eṃṃan ṃōn 28 ñan 26. Team Mejit ej lead kōn 2 point kein. Ippān keeper. Keeper ṇe kōn ball, leḷọk ñan Penaira. Ḷōmṇak kake iṃōn 15 shot clock, ḷọk ñan ippān Manu. Letok ñan Penaira, lōñḷọk, eñe. Rebound ippān Team Mājro, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj, ewōlōñḷọk kake, ewōlōñḷọk, eñe. Rebound ippān Team Mājro. Ippān Aira, Aira ṇe kōn ball. Ḷọk ñan ippān keeper. Im juon basket ejjab kanooj in eṃṃan. Loose ball, im rōkal ball ṇe ñan Team Mājro. 8 minit im 41 jekōn. Ippān Kuj, jān Team Mājro. Kuj ṇe kōn ball. Kuj ḷōmṇak kake. Ḷọk ñan ippān Jeki. 15 shot clock. Jeki ekkaṇ juon an jilu, ewōlōñḷọk, eñe. Ippān defender e, jān Team Mājro. Ḷọk ñan ippān keeper. Keeper ṇe kōn ball. Ḷọk ñan ippān defender e. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Letok ñan ippān Aira. 10, ewōlōñḷọk jān defender e. Im basket. 30 ñan 26. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ippān Team Mājro kiiō, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj. Letok ñan ippān Jeki, ewōlōñḷọk Jeki, eñe. Rebound ippān Erik, jero ñan ippān keeper. Keeper ṇe kōn ball, ewōlōñḷọk keeper, eñe. Rebound, 32 ñan 26. 6 minit im 40 jekōn. Ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj, ewōlōñḷọk Kuj. Eñe. Rebound ippān Baki, ewōlōñḷọk. Im basket. Eṃṃan ṃōn 28 ñan 32. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. Ej 4 point game. Ippān defender e, letok ñan ippān Aira, ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Jeṃḷọk. Juon foul. Aṃ bar jab. Baki jilu aṃ, juon ñan team ṇe aṃ. Ippān Aira. 10 shot clock. 9. Ewōlōñḷọk kōn juon jilu, eñe. Rebound ippān Baki, aṃ bar jab kadede. Letok ñan ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Baki. Kōrọọl letok ñan ippān Lani. Etan juon an jilu. Ewōlōñḷọk, eñe. Rebound ippān Jeki. Letok ñan ippān Lani. Etan juon an jilu. Eñe bar me. Ippān Team Mājro kiiō, ippān Aira. 6 minit im 45 jekōn. Aira ṇe kōn ball. Aira ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Letok ñan ippān Iañju. Ewōlōñḷọk Iañju. Eñe. Ippān Team Mājro, ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Ewōlōñḷọk Kuj, lōñḷọk, eñe. Rebound ippān Team Mājro, ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Ewōr, letok ñan ippān Erik, eñe, basket. Eṃṃan ṃōn 34 ñan 28. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. 6 minit im 15 jekōn. Ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. 15 shot clock. Etan juon an jilu, ewōlōñḷọk, eñe. Ippān Baki. Ewōlōñḷọk, im juon foul, aṃ bar jab. Jab kadede ñan shooter. Iañju ruo aṃ im ruo ñan team ṇe aṃ. Free throw kein kajuon jān Baki. Juon line. Inaaj bar wōj bar juon aṃ free. Baki etan bar bōk, ḷōmṇak in bōk ruo an free throw. Free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk, im basket. Baki etan ḷōmṇak in bōk free throw an kein kāliktata. Score kaṇe, 34 ñan 29. Jab kadede ñan shooter. Ewōlōñḷọk Baki. Aṃ bar jab. Score kaṇe, 34 ñan 30. Team Mājej ej pād wōt ilo an lead, kein 4 point game. 6 minit im 2 jekōn. Ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. Aira letok ñan peḷḷọk eo juon ṃōttan, 15 shot clock. 11 shot clock, 10, 9, 8, eoḷọk. Im juon foul āinwōt. Score kaṇe, 36 ñan 30. Team Mājej ej pād wōt ilo an lead. Kōn 6 point game. Kuj, 2 im 2 ñan team Mājej. Lōñḷọk kōn free throw kein kāliktata. Eoon me. Pād ippān team Mājro kiiō, ippān Jikko. Jikko ṇe kōn ball. Ippān Yangju, Yangju ṇe kōn ball. 5 minit im 25 jekōn. Letok ñan Yangju. Ḷọk ñan ippān Kyle, eoḷọk, im basket. 38 ñan 30. Team Mājej ej pād wōt ilo an lead kōn 8 point game. Ippān Jikko, letok ñan ippān Pitok, eoḷọk Pitok, im basket, timeout kadede ñan team Mājro umpire. Umpire timeout ñan team Mājro. Kadede. Ippān Aira, kōn team Mājej. Letok ñan ippān Yangju, eoḷọk Yangju. Letok ñan ippān Aira. Iuṃwin 13 shot clock, eoḷọk Aira, im me. Rebound jān team Mājro, ippān Pitok. Letok ñan ippān Jikko, eoḷọk Jikko, im basket. Ippān Aira kiiō. 38 ñan 34 score ṇe. Ippān Kyle, eoḷọk Kyle, lōñḷọk, im me, rebound jān team Mājro. Ippān Jikko. 4 minit im 23 jekōn. Jikko ṇe kōn ball. Jikko. 10. Eoḷọk kōn 13. Im me. Rebound ippān Yangju. Im bar steal jān Jeki. Jeki ṇe kōn ball. Eoḷọk Kyle, lōñḷọk Jeki. Im me. Rebound ippān Kyle, kōn team Mājej. Letok ñan ippān Erik. Erik, Erik ṇe kōn ball. Letok ñan ippān, im juon block. Umpire timeout ñan team Mājro. 3 minit im 51 jekōn. Score kaṇe, 38 ñan 34. 4 point game ñan team Mājej. Ekwe eṃōj an bar umpire kūr ñan play ball. Bar kōṇaan bwe score kaṇe, 38 ñan 34. Team Mājej ej pād wōt ilo an lead kōn 4 point game. 3 minit im 51 jekōn. Ippān Pike, letok ñan ippān Kopi, etan juon, eoḷọk. Ekōṇaan bwe juon foul. Pitok, juon out im warning ñan team ṇe. Okay, etan ḷōmṇak in bōk jilu an free throw. Free throw kein kajuon. No basket. Kopi etan ḷōmṇak in bōk ruo an free throw kiiō. Eoḷọk. Im bar no basket. Free throw āliktata jān Kopi kōn team Mājej. Eoḷọk. Im bar me. Ippān Jeki, Jeki jān team Mājro. Jeki ṇe kōn ball. Jeki, letok ñan ippān Jikko. Ear kar ḷọk ñan Pitok. 13 shot clock. 10, eoḷọk, im me. Rebound jān team Mājej. Ippān Pike, Pike ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Kopi. Kopi leḷọk kake, eoḷọk, im me, rebound. Ekōṇaan bwe Enaaj roll ball eo Team Mājro. 3 minit im 38 second. Ippān Team Mājro kiiō, ippān jikko ḷọk ñan ippān Titōñ. Titōñ leḷọk kake, ewōlōñḷọk, im juon jump ball. Mājro ball. 3 minit im 7 second. Ippān jikko. Jikko ḷōmṇak kake, ewōlōñḷọk kake, lōñḷọk, im basket. Eṃṃan ṃōn 38-36. Team Mājej ej pād wōt ilo an lead kōn 2 point game. Ippān keeper. Letok ñan ippān Dike, kōrọọltok ñan ippān Koti, ewōlōñḷọk, im basket. Score kaṇe 40 ñan 36. 2 minit im 30 second. Ippān jikko. Jikko ṇe ball. Etal ñan umpire, juon foul. Umpire jab. Koti, juon aṃ warning ñan team ṇe aṃ. Ippān Jeki, letok ñan ippān Titōñ. Ratimjuon, ralitōk, jimjuon, jiljino, ḷalem, emān, jilu, ruo, juon. Juon foul. Umpire jab. Yankee, jilu aṃ. Im point ñan team ṇe aṃ. Biko kōn free throw kein kajuon. Im ej basket. Biko ej ḷōmṇak bōk free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im bar ṇe basket. Bōk team Mājej ippān Erik. Erik letok ñan ippān Aira. Aira ṇe kōn ball. 2 minit jejjet. Aira. Aira, Aira ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Erik. Ewōlōñḷọk Erik. Im miss. Rebound. Follow up. Im bar miss. Bōk team Mājej ippān Jeki. Jeki ṇe kōn ball. 1 minit im 47 second. Jeki, ewōlōñḷọk Jeki. Im miss. Rebound. Ippān Ṃōko. Lōñḷọk im bar miss. Ṃōko, juon aṃ, im point ñan both team. Minit ṇe, 1 minit im 40 second. Score kaṇe, 40 ñan 36. Team Mājej. Aira kōn free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk. Im miss, umpire jab kadede. Aira ej ḷōmṇak bōk free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im bar miss. Ippān Kiwōl, ewōlōñḷọk. Pād ḷọk ñan Yangju. Yangju, ewōlōñḷọk. Im juon foul. 1 minit im 29 second. Ṃōko, ruo aṃ. Point ñan both team. Yangju kōn free throw kein kajuon. Ewōlōñḷọk. Im miss. Yangju kōn free throw kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im bar miss. Bōk team Mājro kiiō. Ippān Titōñ. Titōñ ṇe kōn ball. Titōñ, ewōlōñḷọk Titōñ. Im basket. Kōṃṃan ke 48. Ippān team SK, ippān keeper, letok ñan ippān Aira. Aira kōrkōrtok ñan ippān Manu. Manu ṇe kōn ball. Ewanlōñḷọk Manu, emiss, rebound, ball eo an Kiliansi, ear bar jacket. 45-38. Team Mājej pād wōt ilowaan lead kōn 4 point game. Ethan, jekōn wōt men ṇe. Steal. 53 jekōn. Ewanlōñḷọk jān keeper, ear bar jacket. 5 jekōn. Jikko ṇe kōn ball. 45 jekōn. Jikko. 40 jekōn, ewanlōñḷọk, emiss, rebound. 35 jekōn. 30 shot clock. Ruatimjuon. Ruatimjuon. 30 jekōn. 29.6 jekōn. Score kaṇe, 44 ñan 38. 44-40. Kajjibwe. Ewanlōñḷọk, emiss. 25 jekōn. Ippān Aira. 21 jekōn. 21.3 jekōn. Jeki, ruo. Bwijin, bwijin ñan team. Aira etal ṃōk bōk ruo an free throw. Free throw kein jān Aira. Ewanlōñḷọk. Umpire ejjab kōrere. 20 jekōn. 15 jekōn. Ippān Pito. 10 jekōn. Ippān Aira, ruatimjuon, ralitōk, jimjuon, jiljino, ḷalem, emān, jilu, ruo, juon. Ekwe score kaṇe ad, 44 ñan 40. Team Mājej ej pād wōt ilowaan lead kōn 4 point game. Ippān Jikko, jān team Mājro. Jikko ṇe kōn ball. Leḷọk ñan ippān Lani. Lani kar kalliktak ñan ippān Kuj. 15 shot clock. Leḷọk Kuj. Basket. Eṃṃan bwe 44 ñan 42. Team Mājej ej pād wōt ilowaan lead. Ippān Kiwo. Letok ñan ippān Aira. Jān team Mājej. Letok ñan ippān Yankee, im steal, im bar steal, ippān Aira. Aira letok ñan ippān Kiwo, etan eo juon an jilu, ewanlōñḷọk, emiss. Ekar kōṇaan bwe juon pushing foul. Ippān Kiwo, letok ñan ippān Aira, lōñḷọk, im block, ippān Yankee, lōñḷọk, im basket. Score kaṇe, 46 ñan 42. Team Mājej. 9 minit im 25 jekōn. Ball ippān Jikko. Letok ñan ippān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Ewanlōñḷọk Kuj. Im bar basket. Score kaṇe ad, 46 ñan 44. Team Mājej ej pād wōt ilowaan lead kōn 2 point game. Ippān team Mājej, ippān Tibandere. Letok ñan ippān Aira. Aira ḷōmṇak kake. Iuṃwin 15 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 8, im steal jān Jikko jān team Mājro. Jikko ṇe kōn ball. 8 minit im 43 jekōn. Lani etan juon jilu, ewōlōñḷọk im mej. Rebound ej bar Lani, etan juon jilu, lōñḷọk im bar mej. Im juon loose ball jān team Mājro. Naaj roll ball ṇe ñan team Mājej kiiō. Ippān keeper. Letok ñan ippān Tūbantōle. 8 minit im 37 jekōn. Tūbantōle ṇe kōn ball. 15 shot clock. Letok ñan ippān keeper. 10, 9, 8, etan juon jilu, ewōlōñḷọk im mej, rebound im ewōlōñḷọk, im juon foul. 8 minit im 21 jekōn. Jikko, jilu aṃ im warning ñan team ṇe aṃ. Im juon tōl ḷọk ñan bōk ruo free throw. Free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk. Umpire ejjab kadede. Im juon tōl ḷọk ñan bōk free throw kein kaaliktata. Ewōlōñḷọk. Im basket. Eṃṃan bwe en 47 ñan 44. Team Mājej ej pād wōt ilowaan lead. Ball ippān Jikko kiiō jān team Mājro. Letok ñan ippān Kuj. Ewōlōñḷọk Kuj, im bar basket. 47 ñan 46. Juon point game ñan team Mājej, umpire ejjab kadede. Ippān Tūbantōle. Letok ñan ippān Kiwo. Letok ñan Jack Tōkko, letok ñan ippān Aura. Aura ṇe kōn ball. 10. Im steal jān Kuj. Kuj ṇe kōn ball. Kuj, ḷōmṇak kake. Timeout kadede ñan team Mājej. Jikko etan juon jilu. Im basket. Im basket. Timeout ñan team eo. Timeout, timeout. Jikko ṇe, 49 ñan 47. Team Mājro eṃōj an kiiō lead in 2 point game. Minit ṇe ad, 7 minit im 36 jekōn. Im ikkure ilo quarter in me āliktata. Team Mājro ej pād wōt ilowaan lead kiiō kōn 2 point game. Team Mājej ippān keeper. Kar tok ñan ippān Erik, Erik kōn ball, letok ñan ippān Aira. Aira eḷḷọk kake, pād tok ñan ippān Manu. Im juon foul. Bangki 4 aṃ, im point ñan team. Manu kōn free throw kein kajuon, ewōlōñḷọk, im mej. Manu etal ḷōmṇak ñan bōk free throw an kein kāliktata. Ḷōmṇak kake, lelōñḷọk, im basket. 49 ñan 48. Juon point game. Mājro ej pād wōt ilowaan lead. 7 minit im 20 jekōn. Jikko, letok ñan ippān Kuj, jān team Mājro. Kuj ḷōmṇak kake iuṃwin 13 shot clock, etan 13, ewōlōñḷọk, im mej. Juon foul. 7 minit im 8 jekōn. Erik ruo aṃ, im ruo ñan team. Bōk etal ḷōmṇak ñan bōk free throw an kein kāliktata. Ewōlōñḷọk. Im mej, kwe ippān Kuj, lōñḷọk Kuj, im bar juon foul. Score kaṇe, 50 ñan 48. Mājro ej pād wōt ilowaan lead kōn 2 point kein. Free throw kein kajuon jān Goose. Im no basket. Ewōr 3 aṃ im 3 ñan team ṇe aṃ. Goose etan ḷōmṇak bōk free throw an kein kāliktata. Ewanlōñḷọk, im basket. 51 ñan 48. 6 minit im 2 jekōn. Ethan Kibōl, 6 minit kiiō. Letok ñan men Yangju. Yangju ḷōmṇak im joñoul an shot clock. Letok ñan men Yar. Ethan Manu, kōrkōr letok ñan men Erik. 10. Letok Erik, im mej. Rebound, Ethan Kibōl, letok ñan men Yangju. Letok Yangju, im basket. Eṃṃan 51 ñan 50. Team Mājro kōn 1 point kein. Ippān Jikko kiiō jān team Mājro. Ewanlōñḷọk Jikko, im mej. Ippān team Mājej, Ethan Kibōl. 6 minit im 25 jekōn. Letok ñan men Aira. Aira ḷōmṇak kake. Kōrkōr letok ñan men Erik. Im juon block out. Ekar ñan aṃ ba Jemui. 6 minit im 16 jekōn. Ethan Kibōl ewanlōñḷọk, im mej, rebound jān team Mājro, Ethan Goose, letok ñan men Jikko. Jikko ṇe kōn ball. Ewanlōñḷọk. Ekar ñan aṃ ba juon pushing foul. Ippān Aira, ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Raan 3 aṃ im 8 ñan team eo aṃ. 9, 8, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ewanlōñḷọk. Lelōñḷọk, im mej, rebound Manu, ewanlōñḷọk, im bar mej, Ethan Bangki. Im juon foul. 5 minit im 36 jekōn. Yangju, ball out. Bonus. Bangki etan ḷōmṇak bōk ruo an free shot. Free throw kein kāliktata, ewanlōñḷọk. Im bar mej. Joe Tōkka, letok ñan ippān Aira, jān team Mājej. Aira letok ñan ippān Kibōl. Kōrkōr letok, juon kōrkōr ejjab kanooj in eṃṃan. Im Ethan Bangki. Letok ñan ippān Jikko, ewanlōñḷọk, im mej. Ethan Goose, lōñḷọk Goose, im basket. Eṃṃan bwe 53 ñan 50. Team Mājro. 5 minit im 10 jekōn. Ippān Kibōl. Jān team Mājej. Ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Aira etan juon an jilu, lōñḷọk. Im bar basket. Im kwe iñak. Im ej bar task score game. Ḷōṃaro rej jab kōṇaan luuj doon. 4 minit im 55 jekōn. Ippān Pitōñ, ewanlōñḷọk Pitōñ, im bar basket. 55 ñan 53. Ippān team Mājej kiiō. Aṃ ba jab kadede. Ippān Aira, ḷōmṇak kake iuṃwin 15 shot clock. Aira ṇe kōn ball. Aira. Eṃṃan kadede ñan team Mājro, aṃ ba. 15 shot clock, ippān Goose. Goose ṇe kōn ball. 10, 9, 8, 7, 6, 5, ewanlōñḷọk, im bar basket jān Pitōñ. Eṃṃan bwe 57 ñan 53. Team Mājro. Umpire jab kadede. Leṃoot kadede ñan team Mājej. Ippān Erik, Erik ṇe kōn ball. Limḷọk, im block. Umpire tōñḷọk. Score kaṇe, 51 ñan 53. Mājro ej pād wōt ilo an lead. Lōñḷọk ippān Erik, im miss, rebound ippān team Mājro, ippān Bōki. Letok ñan ippān Pitong. Pitong ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Kuj. 10 ḷọk shot clock. Letok ñan ippān Jikko. 10, Kuj kōn juon an jilu, ewōlōñḷọk, im miss, follow up, im bar miss, rebound. Ippān Kibo, Kibo ṇe kōn ball, im bar steal jān Kuj. Ewōlōñḷọk Kuj, im bar basket. Score kaṇe, 59 ñan 53. Team Mājro ej pād wōt ilo an lead. 3 minit im 10 jekōn. Ippān Kibo. 10 ḷọk shot clock. Kibo ṇe kōn ball. 10. 9. 8. Loose ball. Ippān team Mājro kiiō. Ippān Pitong. Pitong ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Jikko. 10 shot clock. Ewōlōñḷọk, im miss, rebound. Umpire jab. 2 minit im 40 jekōn. Ewōlōñḷọk. Ekkar ñan umpire, no basket. Foul ḷọk. Ball ñan both team. Kyle eṃṃan aṃ. Im bwijin bwijin ñan team ṇe aṃ. Free throw kein kajuon, im miss. Ṃōk ke etal ḷōmṇak in bōk free throw an kein kāālōt tata. Ewōlōñḷọk. Im basket. Score kaṇe, 60 ñan 53. Team Mājro. Ippān Kibo, jān team Mājej. Kibo ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Battery. Kōrọọl tok ñan ippān Kibo. Lōñḷọk kōn. Im miss, rebound. Ippān Kuj jān team Mājro. 2 minit im 22 jekōn. Kuj ṇe kōn ball. Kuj. Kuj ḷōmṇak kake im juon jilu shot clock. Letok ñan ippān Pitong, ewōlōñḷọk, im miss, rebound ippān Erik. Letok ñan ippān Kibo. Jān team Mājej. Kibo ṇe kōn ball. Kibo ḷōmṇak kake im juon shot clock. Bwe, juon bwe ej kanooj in eṃṃan. Im bwe ippān Bōki. Bōki ṇe kōn ball. Im juon holding foul. Umpire jab. 1 minit im 57 jekōn. Kibo, jilu aṃ. Im bwijin ñan team ṇe aṃ. Bōki etal ḷōmṇak in bōk juon free shot. Ḷōmṇak kake, ewōlōñḷọk. Im jen maroñ uwaak kajjitōk eo an. Free throw kein kāālōt tata, ewōlōñḷọk, im basket. Kōṃṃan ṃōk 61 ñan 53. Team Mājro. Umpire jab kadede. Ippān Aira, Aira ṇe kōn ball. Letok ñan ippān Battery, etal juon an jilu, ewōlōñḷọk, im miss. Rebound ippān Bōki kiiō. Jān team Mājro. Ewōlōñḷọk. Bōki ṇe kōn ball. Steal, im bar steal. Im umpire jab. Ekkar ñan umpire, jebwe. 1 minit im 41 jekōn. Ippān Jikko, Jikko ñan ball. Jikko ḷōmṇak kake, 10 shot clock, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, shot clock violation. Ippān team Mājej ke, ippān Erik. Erik ṇe ñan ball, letok ñan Kobi. Letok ñan Aira. Aira etan juon jilu, eweilōñḷọk, im miss. Baḷọk jān Erik, im basket. Score kaṇe, 51 ñan, kajjimwe, 61 ñan 55. Team Mājro. Eweilōñḷọk, im miss, rebound. Loose ball jān Mājro, kōṃṃan bwe en rebound ñan team Mājej. Second ṃōṇōṇō. Second ṃōṇōṇō, ippān Aira. Aira ṇe ñan ball. 50 second. Eweilōñḷọk, im miss. 45 second. 45.3 second. Ippān Pito. Pito ṇe ñan ball. Letok ñan Bọñki, ḷọk ñan Pito. 40 second. Kar katok ñan Kuj. 15 shot clock. 35 second. 10 shot clock. Ekar kōṇaan bwe juon foul. Aira ruo. Ball ñan Bọñki. Kuj etan ḷọk bōk ruo free throw. Free throw kein kajuon, eweilōñḷọk, im miss. Free throw kein, Kuj kōn free throw an āliktata. Eweilōñḷọk. Im basket. 62 ñan 55. 30 second. 25 second. Ippān Manu. Ḷọk, im basket. 23 second. 20 second, ippān Jikko, letok ñan Pito. 15 second, 15.9 wōt second. Aira jilu aṃ. Pito etan ḷọk bōk ruo free throw. Umpire, time out kadede. Mājej. Eweilōñḷọk kōn free throw kein kāliktata. Time out umpire. Ekwe eṃōj an bar umpire kūr ñan play ball. 5 yellow kab 5 black. 15 wōt second. Ippān Kebōl, etan juon jilu, eweilōñḷọk, im miss. 10, 9, 11 second. 10. 9.6 wōt second. Ball ñan Bobby. Bobby ruo aṃ. Ball ñan Bobby. Pito ñan free throw kein kajuon, eweilōñḷọk. No basket. Free throw kein kāliktata jān Pito, eweilōñḷọk, im bar miss. Loose ball, roll ball ñan team Mājej. Ralitōk, jimjuon, jiljino, ḷalem, emān. Jilu, ruo, juon. Eṃōj an Mājro win ilo jota in rainin. Jekōn ñan both team.